Nkôô i pédi u nôñga. Di nla kobol ngén ini ni kal le ingéda u nkena yi yoñ, u sôk ngim homa, mut numpe a nlama kônde yi yoñ. Hala wee a nlama nôñga le i yom we u yik béé, nye a kéñbaha i yi u, u bak u gwéé inyu ngim yom, ngim jam i ke bisu. Hala nyen nkoñ isi i bi bôdôl le i homa man nsoñ nkôô u mpédne nye, we u gwé pil le u nôñga, inyule yi i ngi kônde i ntek bé mal. Mut a nlama bé waa yéñ i yi mam inyule yi yon i yé mut. Yi yon i nyilis mut ngwélés. Mut a nigil ngim yé niñ inyu i boñ le i mbus nyemb yéé i mam a yik, i bôt ba nlo i mbus yéé ba nyégla i mam a yik, yak bo ba nkena i yi ini ni bisu. I yom mut a ntééda i boña wéé, mut numpe a nla bé héya nye yo. Bibôdle bi kunde bi.